Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nymr aqyawf sarkaq paqlaq luf-awr, yawhaiq yawdoer deuq yaqlar luf ngae, zaqguq-eu daefzir gardanr coeni, muiq-eu jaq-eu daefzir pyeufni, Miqyaer-euq dawq maqsar nya, tsawrtae hawr-eu yawq, yawhaiq yawdoer baq deuq nae taqbi uvlanr lawr, zaqguq deuq-or, zaqguq aryamq, muiq-eu shawr-eu daefzir bipyeuf lawr, zaqguq deuq-or, zaqguq aryamq, poeqsawr lawqbawr daefzir bipyeuf. Zaqguq-eu daefzir gardanr coeni, muiq-eu jaq-eu daefzir pyeufni, Miqyaer-euq dawq maqsar nya, tsawrtae hawr-eu yawq, yawhaiq yawdoer baq deuq nae taqbi uvlanr lawr, zaqguq deuq-or, zaqguq aryamq, muiq-eu shawr-eu daefzir bipyeuf lawr, zaqguq deuq-or, zaqguq aryamq, poeqsawr lawqbawr daefzir bipyeuf, zaqguq deuq-or, zaqguq aryamq, zaqguq aryamq, muiq-eu shawr-eu daefzir bipyeuf lawr, zaqguq deuq-or, zaqguq aryamq, poeqsawr lawqbawr daefzir bipyeuf, poeqsawr lawqbawr daefzir bipyeuf. Gaq-euq aqyuif aqnyir gawqjawq gawqdur paw maqaer, daema paw, meuq paw maqaer, jawr-awr mrjaq khawqdawr khawqdawr-aer daefluf jawrluf-eu yaqnyiq yaq pyeuf-eu Aqkaqyaq deuq-or, maernmr deuq-or, cawqdeuq-or, yawqnan navluf yagaq luf-eu guiqlanq dawqkawq, Yeqsur kakhof nya-eu saflar yir yawshuif yadaef yajawr-eu garkawv heudeuq, nawr yawqnan navluf narhaq-awr juir taq nar, yawqjeq yawqtaf-aer muiqdzaeq-eu jeq, huiqdzaeq dzaeq-eu jeq ya taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Gawrliqtu yawhuiq 13 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, Ngaq-euq myawqganq dawqtawvluf gamq naeq jir-awr, ngaq-euq ghawrmawr miqdzaq-anr bafpuiv-awr lawrnaeq khawf, ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr nar, ngaq-euq gharduq tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, aqdui yawdaef daef-eu tiqyir, ghoer ghoer gaq gaq-aer yawdaef yadaef-eu garkawv mae. Aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer huiq-eu tiqjeq-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, miqdzaq dov ngae ircuf nae saefmi nya-eu lof-aer, yawhaiq jeq pyeuflar ngae, dovlar ngae, ghoer-eu gaq-eu jeq nae ghaqler nya-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-anr-aq, yawhaiq jeq nae maqghaqler nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, yawhaiq yawqjeq navluf-anr ghaqler-awr uvlanr nya-eu mae. Teumirnae, iqnan ghoer-eu gaq-eu jeq-eu garkawv dzawgeuf kar-eu. Daefzir-aq, ghoer-awr gaq-eu gharduq mae. 2 Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, ghoer-eu gaq-eu laer aer-eu-aq, Miqyaer nae dawq biftaq-eu lof-aer mrgar shargar aer-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu maeqnan caw tae ghae-awq laer biftaq-eu dawq heudawq-anr nawmaf yawbae ngae nae yagaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tiq ghaq tirghaq ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, zanrdawq khofdawq dawqtawvluf-anr byanlar-eu mae. Nawmaf-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer biftaq-euq dawq khoerdawq lafkhoer, zanrdawq khofdawq dawqtawvluf byanlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq yawkaq yaghoer yagaq-awr ya cawba-eu mae. Teulof-aer janr ngae, aqcawq mawr ngae jawr, zaqlanr nga laer siqnya-eu mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 2 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq dawqtawvluf-anr yawzeu baw-awq. Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq yawkaq khawf gaq-awq. Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-awr, sanqpaq deuq-anr khawf yawzeu baw-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghaenya-eu lof-aer tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq yawmuiq jeq mr kar-eu. Miqyaer-anr jan-eu lafkhoer aqyuif aqnyir pyeuf-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq khoernav maqtser khawf mr kar-eu. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Nawmaf tiq ghaq tirghaq gaq-awq laer, ngar nawmaf-anr dawq yawshuif tiqdawq bif-eu ma. Ngar nawmaf-anr gaq-eu lof-aer, nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq gaq nar, gaq-eu khoer baqdanae aqcawq mawr ngae, ngaq-euq zaqlanr nga laer siqnya lar taef-a laer, zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Teubaqda nae gaq-eu jeq khawr-eu ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, aqdui yawdaef daef-eu tiqyir-euq gharduq maqaer, aqkar karyir-euq gharduq maqaer, huiq-eu tiqjeq pyeuf mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr nar, Miqyaer-euq zaq laer khawf maqshawr nya-a. Ghoer ghoer gaq gaq-aer tiq ghaq tirghaq caw daeq caw tov mr-eu jeq-aq, Miqyaer khawf nuikhanr shir-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Gaq-eu garkawv dzawgeuf paq-aer ghae-eu oeq jeq jav mae. Tiqjeq-aq, gaq-eu jeq-euq gharduq daef-eu daefzir arpoeq bawdzaeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, gaq-eu mirnae bif-eu jeq poeqdzaeq-eu jeq-aq, aryamq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, gaq-eu aryamq muiqdzaeq dzaeq-eu aryamq-aq, nymq-mr mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr heu smr jeq tiqjeq sar-ir tiqjeq dzawgeuf ma. Tiqjeq-aq, gaq-eu jeq gharduq daef-eu daefzir-aq, poeqdzaeq dzaeq-eu jeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq daefzir lafkhoer huiqdzaeq dzaeq-eu jeq, ghoer-eu gaq-eu jeq bipyeuf-awr, ghoer-eu gaq-eu jeq maeqnan laejae laejae-aer daef ghae-awq. Saflar paw-euq lafsawq-anr geufmawf duidui-awq. Gaq-eu jeq maqanr-eu daefzir-aq, arpoeq maqbaw-a. Nawr aqjeq mr khawf, gaq-eu jeq maqanr nar, gardanr maqtsoeq-a. 1 Gawrliqtu yawhuiq 13 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, Ngaq-euq myawqganq dawqtawvluf aqcawq-anr gamq naeq jir-awr, ngaq-euq ghawrmawr miqdzaq-anr bafpuiv-awr lawrnaeq khawf, ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr nar, ngaq-euq gharduq tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghoer-eu gaq-eu jeq anr-eu tsawrhaq nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr ghawqshaq gaqnya-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, aqcawq-anr myavmaqnav maqjanr ghae huiqmawf manrmawf-eu nuima maqanr, yaeqbawq saerlu-aer maqjanr, yawqha-euq nuinoeq nuikhanr maqpov, nuima maqpaer, aqcawq-anr khawf iqbax maqtaq, maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr laqkhaq maqcaer, yawtsaq yawdawr jeq-anr taef-aer laqkhaq caer-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, dawqtawvluf-anr kamq coer jan coer ov coer-eu uqtaf, noeqtmq nya-eu mae. Yawqjeq navluf piq-ir byov-ir jir nya khawf, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, maqpiq maqbyov-ir nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr-aq, jan-eu, noeqtmq-eu, ghoer-eu gaq-eu heu smr jeq jav-eu mae. Heu smr jeq lafkhoer nae huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq huiqdzaeq mae. Yanrdawq khofdawq tserdawq lafkhoer aertaq-euq, cawqcawq-eu khawr-eu gaq-eu jeq lafkhoer oeqdawq-aq, Miqyaer-anr gaqgar taf-awr, khofdawq-aq, tsawrhaqzaq yawkaq gaq-awr cawqtaf-eu garkawv mae. Yeqsur nae nyiq dawq taef-aer lavpyeuf-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 22 yawnyir 37, 40 lafkhoer, Yeqsur heulof-aer aernaeq-eu mae. Nawq-euq nuima dawqtawvluf, nawq-euq saflar dawqtawvluf, nawq-euq nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Biftaq-euq dawq teudawq-aq, dawqtawvluf navmaqtser huiq-awr, dawqma yawdzanr dawq mae. Nyiq dawq tiqdawq khawf, yawbae dawq-anr dur-eu mae. Nawr nawq-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Yanrdawq khofdawq dawqtawvluf khawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan deuq-eu dawq dawqtawvluf, biftaq-euq dawq heu nyiq dawq-anr cafluf mae laer Yeqsur aerkhof naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, gaq-eu jeq-aq, maqbyov-ir ni yifluf mae. Yawqjeq navluf arsaq saq-eu aryamq baw mae. Aerkhawf, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, maqbyov-ir-a. Dawqmaeq maeq-eu jeq khawr-eu, dawq ghawqmya jeq ngaeqngaeq-aer jaceuq-eu jeq hawr-eu, yaqsiq tsawrganr byov-ir jir taef-a. Nymq-mr aqdui siqluf-eu-aq, maqbyan-a siq. Aqdui dawqmaeq maeq-eu khawf maqbyan-a siq. Byan-eu jeq keuvle ngae maqbyan-eu deuq byov-ir taef-a. Ngar yaqguq ngae, yaqguq lof-aer ngaeq-eu tmr-eu uqtaf, yaqguq-eu nuima anr-awr, yaqguq lof-aer noeq-eu ma. Aerkhawf, ngar tsawrkhav khavlar ngae, yaqguq-anr taf-eu deuq byaerdzae yaf jir-euq ma. Nymq-mr aqdui-aq, maqmawr shawrlar-euq pyawqkhaw-anr khawluf gar dur-eu ma. Aryamq khoer keuvle nar, yamawr duq taef-a. Nymq-mr ngar siqluf-eu heu-aq, maqbyan-a siq. Aerkhawf, nymq-mr Miqyaer ngaq-anr siqluf-eu lof-aer, khoerngae nan keuvle ngae, tiqbyan yasiq duq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-anr gaq-eu jeq nae yabi tser mr-eu mae. Arsaq saq ngae nan Miqyaer nuirmanq-euq maeqshi aqdui-anr ghoernya gaqnya-eu nga laq laer tser mrlar-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 25 yawnyir 34, 46 lafkhoer aer-eu, khoerngae sanqpaq aqyawf-euq armar paw jawr-eu tsawrhaq deuq-anr heulof-aer aernaeq taef-a. Ngaq Da-euq guiqlanq yawdzanr ya-euq deuq-or, lar-awq. Mqbae mirbae ngae nae nawmaf-euq gharduq laeqhmq taq-euq mirkhanq-anr jawrlar-awq. Ngar khawf maeq ngae nawmaf bidzaq laf-awr, ngar ircuf maeq ngae nawmaf ngaq-anr bidawr laf-euq mae. Ngar daqyan pyeuf ngae nawmaf ngaq-anr khar naeqlaf-euq mae. Ngar maeqtsoeq maqanr ngae nawmaf ngaq-anr bidmr laf-euq mae. Ngar jawrshar maqdov ngae nawmaf bosav laf-euq mae. Ngar pavkuv-anr ur ngae nawmaf hawle naeqlaf-euq mae laer aerngae, Yeqsur-anr jan-eu mirnae, Aqda Miqyaer-euq guiqlanq ya-euq deuq Sanqpaq-anr narhaq-euq, Sanqpaq-or, nawr khawf maeq ngae ngamaf yamawr-awr bidzaq-eu aqmyan-a. Nawr ircuf maeq ngae ngamaf yamawr-awr bidawr-euq aqmyan-a. Nawr daqyan lof-aer canluf gar ngamaf yamawr-awr, irkanr lafkhoer khar anr-euq aqmyan jav ta. Nawr maeqtsoeq maqanr-eu ngamaf yamawr-awr bidmr-euq aqmyan-a. Nawr nar ngae pavkuv-anr ur ngae ngamaf yamawr-awr hawle-euq aqmyan-a laer narhaq ngae, Sanqpaq aernaeq-eu, Ngar nawmaf-anr dawrcoeni aernaeq nya. Nawmaf ngaq-euq aqyuif aqnyir heudeuq-euq lafkhoer aqcawq navmaqtser nyir teq-eu ghaq-anr nawmaf nae ngaeqghae naeq-eu jeq-aq, ngaq-anr ngaeqghae naeqlaf-eu mae laer Sanqpaq aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq tiq ghaq shaq-eu yanq-eu jeq-anr yadaq ngae cawba naeq-eu-aq, Yeqsur-anr cawba-euq gar dur mae. Sanqpaq-euq arcar paw jawr-eu deuq-anr Sanqpaq paraer naeq-eu, Miqyaer nae yaqkhaer bi yaf-euq gar yadaq-eu tsawrhaq deuq-or, ngaq naeq-aer ghawq-ir-awq. Nawmaf ngar khawq maeq ngae maqbi jaq laf, ircuf maeq ngae maqbi dawr laf, daqyan pyeuf ngae maqkhav naeqlaf, maeqtsoeq shaq ngae maqbif laf, nar ngae maqhaw maqpyav naeqlaf, pavkuv-anr anr ngae maqhaw laf-a laer aernaeq-eu mae. Heudeuq-aq, jan-eu tsawrhaq deuq maqngeur-a. Khaqyeu naef-eu zaqdeuq mae. Aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu maqsiq nya-eu mirnae, naef deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer daq of shiq buir lanma-anr yapuf-ir-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, gaq-eu mirnae bif-eu poeqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, aryamq mae. Aqdui ngaeq-aer huiq-eu garkawv-anr ngaeq-aer aryamq bif-eu mae. Daefzir lafkhoer nae huiqdzaeq dzaeq-eu jeq, ghoer-eu gaq-eu jeq ngeur nar, aryamq bif-awq. Khaqmae nae taef-aer taqgaq. Nawq-euq mawrdo khawf aryamq bif-awq. Maqgaq gar khawf bifnya taef-a. Aerkhawf, gaq nar-aq, maqbif-aer maqghae nya-a. 1 Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq yarkhaq dar gar maqya daq-a. Aerkhawf, maqjan-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaqyo-anr maqjan-eu khoer baqdanae, nymq-mr minav-aer nae yarkhaq darcaev taq-eu gar yadaq luf mae. Erpersu yawhuiq 5 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, Kali aqdui-anr gaq-eu mirnae, Miqyaer nuikhanr shir-eu, shawqdui dui-eu lawr-eu jeq lof-aer, aqyawf-euq ghawrmawr aqdui gharduq lawrnaeq-eu gar durni, ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer daef ghae-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-eu nar, maqtsaq maqdawr-eu jeq lafkhoer jawflaf ni ghae-eu jeq hawr-eu, aqcawq-euq myawq-anr maerjuir juir-eu heulof-aer ghae-eu garkawv deuq-anr mr-eu laer taq aer siq, ja-eu taef-aer khawf maqtsaq-a. Jawfdui dui-eu dawq, gardanr maqtsoeq-eu dawq, yawjawf jeq garkawv, caevlaef kanir gha-eu dawq heudeuq-anr ngaeq-eu khawf, tiqpawf-iq gardanr maqtsoeq-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq-aq, gaq-eu aryamq muiqdzaeq dzaeq-eu aryamq-aq, nymq-mr mae. Nawr aqmyan keuvni yadaef-eu laer maqaer nya-a. Nawr daefdzeur jawrdzeur laf-euq arnan hawr-eu aryamq-aq, yawmuiq-aer siqnya taef-a. Aerkhawf, maeqhu pawdzer daef davlef-eu nawr aqmyan keuvni armyav khof laer maqsiq nya-a. Maqnoeq maqdur gar japyuq ni taeqlar nya keuvlar nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr daefluf ngae, nuima-anr noeq-awr, yawqha-euq khanq-anr safghawr-awr, nuinoeq nuidur muiq ngae, maeqhu maeqnan yawmuiq-aer sharnoeq-awr, ghoer ghoer gaq gaq-aer yawmuiq-aer mr paq-aer ghae-eu, sharnoeq paq-aer ghae-eu lof-aer sharnoeq-awr mr ghae yawq. Nishawq sharpaeq naeq yaf navnuiv khof laer taqdawq. Aryamq kharya-eu lof-aer, nawq-anr aryamq khar of-eu lof-aer, nawq-euq nuima-anr noeqluf ngae nae mr ghae yawq. Miqyaer-euq zaq maqgeuf-eu siqngeur nar, nuima-anr noeq ngae nae geuf-awr, Yeqsur-anr khageuf-awr, Yeqsur-anr ghoe-awr janlar-awq. Nawq-euq gharduq aryamq maqdzeur ngaq siq de. Gaqlaqtiv yawhuiq 6 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, ghaqbyaev maqbyaev ni yawmuiq jeq mr kar-eu. Aqdui nuima maqcawv nar, aryamq keuvlar ngae yayaeq taef-a. Ghaenya-eu lof-aer, tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq yawmuiq jeq mr ghae kar-eu. Yeqsur-anr jan-eu lafkhoer, aqyuif aqnyir pyeuf-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq khoernav maqtser khawf mr kar-eu laer, Pawrluv nae aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Erpersu yawhuiq 5 yawnyir 16 lafkhoer aer-eu, heuzir-aq, yawkaq-euq mirnae aryamq kharya ngae, tiqpawf-iq maqbi smq-ir ni mrtaer taeq-awq. Yasiq tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq taqbi pyeuf-eu, Sanqpaq Yeqsur nuima aqjox-aer tsaq nga laer siqnya-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Aqgaf jav uir taqdawr yaef, dawr yaef nar, kharbyawq kharmo-eu jeq taef-aer mr-eu mae. Kharbyawq kharmo-eu jeq taef-aer maqmr ni, nawq-euq lafkhoer Miqyaer yawsanr tiqbyan ni bijawr-awq. Miqyaer-anr jaceuq-eu dawq jaceuq-awr, car-eu dawq hawr-eu saflar paw tafler-eu dawqdaq daq-eu dawq-anr ghoeghoe-aer tiq ghaq tirghaq dawq ngaeqcawq-awq. Nawmaf nuima lafkhoer keuvni carcar-aer Sanqpaq Yeqsur-anr jaceuq-awq. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr-anr ghoeghoe-aer yawqjeq navluf-eu gharduq, Aqda Miqyaer-anr aqmyanluf jaceuq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawmuiq jeq mr paq-aer ghae-eu lof-aer mr-awq. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 27, 28 lafkhoer aer-eu, Nawr yawmuiq jeq mrnaeq nya-eu yamq-anr yawmuiq jeq mrnaeq paq-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-anr yawmuiq jeq maqmr naeq ni taqbyaer. Nawq-euq dawqpae jawr-eu deuq-anr nawr nymq-mr bif nya-eu khawf, nymq-mr nae maqbif naeq ni nishawq laf le laer aernaeq-awr, arnan taq tae jir nae, nawq-anr jan-awr nawq-euq dawqpae jawr-eu deuq-anr yawdoer janr-eu garkawv taqkawv. Nawq-anr yawdoer maqjanr-euq tsawrhaq-anr gardanr maqtsoeq gar caw pyaer taq pyaer. Yawhaiq jeq mr-eu tsawrhaq-anr myavnav-awr aqyawf lof-aer mrma laer taqnoeq caev. Yawhaiq jeq mr-eu tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer nuidav dav-eu mae. Aerkhawf, yawtsaq yawdawr tsawrhaq-anr aqcawq jancoer mae. Khaqyae-eu tsawrhaq-euq nymrjir-anr Sanqpaq Miqyaer yaqkhaer yaq-awr, yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq-euq nymrjir-anr aqyawf guiqlanq bif-eu mae. Khanqsaer jaev-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawf yaeqbawq-aer ghae naeq-awr, nuinanq nuiyu anr-eu deuq-anr aqyawf nuima tsaq-eu mae. Yaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq myavpyawq narmaer ya-awr, aqdzawq argan deuq daq yaga taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur yaf-euq heudeuq yawmuiq-aer narhaq taq-awr dzawgeuf-awq. Yanrdawq khofdawq byanlarni tiq ghaq tirghaq gaq-awq. Nawq-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr khawf gaq-awq laer biftaq-euq dawq khoerdawq lafkhoer, yanrdawq khofdawq dawqtawvluf byanlar-euq mae. Uqshoe yagaq dzeur-euq aqdui daef-eu heu lafkhoer poeqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq mae. Yawmuiq-aer noeqtaq-awq. Yuifnyir cawqdeuq-or, Miqyaer lafkhoer tiqpaeq zaq pyeuf-awr tiqmaer nmr taef ma. Tiqdaq zaq pyeuf-awr tiqgar tafler, tiqghaq tirghaq nuigaq bif kar beular. Tsawrhaq pyeuf mirnae ghaqbav jeq jav taef-a. Maqtsaq-eu gar taef nawr hawtsov-awr nae daef nar, Miqyaer mirkhanq huiqlar ni maqmr nya. Miqyaer gharduq yawshaef maqpyeuf nya. Gaq-eu cawq yuifnyir deuq-or, ghaqbav jeq-anr taq hawr, ghaqbav jeq nar maeqnaeq-awr, maqlaeq ir ghaq maqdzawr. Maqtsaq-eu gar taef nawr hawtsov-awr nae daef nar, Miqyaer mirkhanq guiqlanq ni maqmr nya. Miqyaer gharduq yawshaef maqpyeuf nya. Gaq-eu tsawqyuif nyir deuq-or, ghaqpaq-eu jeq-anr taq hawr, ghaqpaq-eu jeq nar maeqnaeq-awr, maqlaeq ir ghaq maqjawr, maqmuiq-eu jeq mr-eu tiqpov, yawmuiq jeq nae daeqkaq-awr, aertaq-euq Miqyaer dawqkawq, ghoe gaq-eu jeq nae gaq yawr, Miqyaer nuima tsaq mae. Gaq-eu tsawqyuif nyir deuq-or, ghaqpaq-eu jeq-anr taq hawr, ghaqpaq-eu jeq nar maeqnaeq-awr, maqlaeq ir ghaq maqjawr, maqmuiq-eu jeq mr-eu tiqpov, yawmuiq jeq nae daeqkaq-awr, aertaq-euq Miqyaer dawqkawq, ghoe gaq-eu jeq nae gaq yawr, Miqyaer nuima tsaq mae. Aryaq ghaq tiqkhaeq taef mae, maqnoeq maqduq-aer jawrgar, arsaq saq-eu arnan keuvlar mae. Tiqnan nawq-euq nuikhanr nawr geuf-awr, nawr byawq lof-aer taef mr sar nar, daefzir heu hmq sar khoerlof-aer taef-a de. Siqbuir lanma-anr nawr taq ir mawf de. Naef sanqpaq-eu jawrduq pyeuf-a. Siqbuir lanma nawq-euq gharduq maqngeur-a. Miqyaer mirkhanq nawq-euq gharduq pyeuf-a. Aqmyan keuvni naqbawq bawq-eu lof-aer, aqmyan keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.